Razas autóctonas de Asturias. Sí, 7 años sin problema.